Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 10 a neu 1 pan 10na sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ken a man takpi kong ci-in ah, tukhumna kongpi pana a lut lo mi peuhmah in ah guta buluh hi ding hi ci-in ah, guta buluh kici hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah keimah in tuucing hoihpa ka hi hi ci hi. Ka tuute in ah ka aw za in ka nung hong zui hi ci hi. Hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam cih leh, eite Topa Jesu i tuu i hihna bang ciang tung hi hiam cih i ngaihsut ding hong deih hi. Hih Lai Siangtho sungah nam li om in ah, tuu tawh, tuucingpa tawh, midang, stranger ci-in ah, tua ahih kei leh guta ci-in ah kigen hi. Hih tuucing hoihpa in ah kongpi panin a lut nadingin ah lamlak in ah a tuute thu a hilh ciangin a tuute in ah a aw za in ah a nung zui hi. Tuni in ah eite in ah tuucing hoihpa aw i za hiam? Ama nung i zui hiam? Leitung thu in ah en leng zong, hih me i piak ciangin ah eite hong makaih ding, gam uk kumpi dingah i teel kumpite in ah hong sep le bek eite in ah a thu kimang a, mipite a teel lohte in ah kei kumpi hing ci-in ah amau le amau kumpi bangin ah hong om a, ahih ciangin ah a thu kimang lo hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah en leng Topa Jesu in zong tua mah gen hi. Tuucing hoihpa in ah a tuute a nuntak nadingin cing hi. A tuute adingin ah a nuntakna pia ngam hi ci hi. Ahi zongin ah guta buluhte ahih leh, tuucing hoih lote ahih leh, a tuute a man ding, a tuute a that ding, a tuute a bawlsia dingin ah hong pai hi ci hi. Tuni in ah gam uk kumpite zongin ah, Pasian nasemte zong en ni. Mipite phattuam nadingah a sem takpi maw, ahih kei leh amau a dingah mipite a zang maw cih nam nih om thei hi. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesu in ka tuute in ka aw za in ka nung hong zui hi cih ciangin ah, eite in ah tuu i hih leh Topa Jesu nung zui lehang, ama kiangah lampi om in ah, ama hong hilhna zui leng nuntakna ngah ding ci thei hi. Ahi zongin ah tuni tun laitakin ah mipite i telhak i sak in bang hiam cih leh, kua in tuucing hoih hiam cih pen kitel lo thei hi. Tua manin ah tuucing hoih lote pen tuucing hoih kisa thei kha in ah, tuate nung kizui thei hi. Tuate nung i zuih khak leh lamdang pan a lut mite in guta buluh ci-in ah lamdang pan a kilut theih lohna thu Topa Jesu in thei hi. Tua manin Topa Jesu hilh in ah, kei in kongpi ka hi hi, tukhumna kongpi ka hi hi a cihna in ah, hih pen ama thu kician taka hong hilhna, pawlpi a omna, pawlpi hong phuatna zong hih lai mun panin ah tampi thei hi. Hih pawlpi sungah thuman thutak hong hilh a, tuate khempeuh i zuih ciangin, hih pawlpi sungah kihilh thute i man ciangin, i up ciangin, i zuih ciangin, ama i cin tuute i hi pan a, tua khit ciangin ah ama hong hilh lampi panin ah, kongpi panin ah i lut ding hi. Ka tuute in ka aw za in kei hong thei hi. Tuucingpa in zong a tuute a minin loin a minin thei hi ci hi. Tuni in ah tuucing hoih Topa Jesu in ah a tuute a cinna ah a min hong vawh in, Catholic pawlpi sungah tuisawpna i ngah ciangin mi siangtho min i nei a, tua khit ciangin ah hih tuucing hoihpa i hong makaihna ahi pawlpi sungah kihilh thute a ban a banin ah i sanna hang tawh tuu hoih i suak hi. Tua tuu hoih i suak ciangin kongpi panin ah a lut thei siampite tawh kipawlkhawm in, pawlpi hong hilh thu i tuucing hoihpa ahi siampi lianpa Topa Jesu i hong makaihna, tua ama hong hilhte nungzuipite panin ah a banbanin ah kizom in ah tuni dong i pawlpi sungah kihilh a, ka tuute in ka aw za hi a cih mah bangin ah, eite in ah tua thuman thutak i zak ciangin ah i zui a, tua i zuihna manin ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding i hi hi. Ahi zongin ah tuni tun laitakin ah hih tuucing hoih a kineih khem guta buluhte hong pai thei hi. Tuate aw i zak a i zuih khak leh eite in ah sihna manna i thuak ding hi. Tua manin tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah kitel takin ah hong gen hi. Tua manin eite khat ciat in ah i tuucing hoihpa aw a za ahih nang hanciam ni. Pawlpi sung kihilh thute, nungzuipite pan a hong pai thu, tuni in ah tuucing hoih i cih ciang Catholic pawlpi sungah i tuucing hoihpa a lianbel siampipa Pope Francis tu laitak a dingin ah i nei hi. Leitung bup ah hih i Pope eite hong cing tuucingpa, Topa Jesu tanga ompa i thei hi. A thei lo om lo hi hang. Tua manin ah ama aw ngai in ah ama thu i mang hi. Pasian thu lamah. Tua manin eite khat ciat in ah tuni in ah tuucing hoih i neihna thu le hih tuucingpa i aw i zakna hangin ah Topa Jesu gen mah bangin kongpi panin lampi man panin a lutte i hi ding hi. Tua manin ah eite khat ciat in ah hih tuucingte aw i zakna, i ngaihnate ah lungnuam takin ah amaute aw za in ngai ni. Tuucing hoihpa aw za loin a dang stranger ci-in ah midangte aw i ngaihkhak le eite adingin ah supna tampi om ding hi. Tua manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu gen mah bangin tuucing hoihpa aw a za a, a mang a zui, tukhumna innpi sungah a lutte, lampi man panin ah a lutte i hih tawntung nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.